Maaih hnoi maaih i dauh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih Faa^li^si Mienh caux suei nzou mienh yiem wuov daux gaux. Faa^li^si souv jienv yiem hnyouv hnangv naaiv nor daux gaux: Yie laengz zingh Ziouv, yie maiv mauv mienh nyei ga'naaiv, yie maiv pienx mienh, maiv hienx mienh nyei auv hnangv ganh dauh mienh. Yie laengz zingh Ziouv, yie maiv hnangv wuov dauh siou nzou mienh. Yietc norm leiz-baaix yie zei i hnoi maiv nyanc haaix nyungc, aengx fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv. Mv baac siou nzou wuov dauh mienh souv jienv go nyei, ndoqv jienv m'nqorngv maiv mangc gu'nguaaic. Ninh aengx nzueic ninh la'kuotv yaac gorngv, Tin-Hungh aah! Tov meih korv-lienh yie, naaiv dauh zuiz-mienh. Yie mbuox meih mbuo maah! Taux nzuonx seix nyei ziangh hoc siou nzou zinh wuov dauh mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo.